Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Енъил карбыз кув болар» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Солтахан Аджековтынъ «Саргайган оьрмекшен» деген хабарын. Куьлте туьсип куьз келди. Коькти авыр булытлар капладылар. Сувык симсек ямгырлар явдылар. Сувык эпкинли еллер кенъ шоьлде камбакларды, тыгыртылар, бав теректи сары япыракларды бутаклардан уштырдылар эм суьйтип тереклер яланъашландылар. Куьзги еллер оьрмекшенлердинъ шымылдыкларын уьздилер эм олар тесиклерге тыгылдылар. Тек биреви теректинъ бутакларындагы тасадагы шымылдыгын курып, куьздинъ сонъына дейим яшады. Ялгыз калган оьрмекшен бек ялыкты. Коьтере дослары оны таслап кеткенлерине айлак туьнъилди. Досларсыз ялгыз яшавы завыксыз болды. Эм ол энди савлай куьнлерин коьнъилсиз, мунълы ойлар ман озгаратаган болды. Суьйтип тезден мунълы ойлардан ол коьтере саргайды. Куьнлер озып, биринши аязлар да еттилер. Эм теректинъ астындагы шандак туьнде бузлады. Танъ ашылганда оьрмекшен сары суьлдирин бияладай болып бузлаган шандыкта коьрди. Коьрип сейирсинди эм алтын туьсли болганына завыкланды. Куьн озып, тагы да туьн етти. Энди коьктеги юлдызлар саргайган оьрмекшенге оьзине усас алтын оьрмекшендей болып коьринедилер. Эм олар кыбырдап, коьшпели авыр булытлардынъ тасаларына тыгылгандай болдылар. Бирден эпкинли ел куьшли эсип, саргайган оьрмекшенди шымылдыгыннан юлкып алды да коькке ушыртты, эм ол ел мен бирге авада ойнап айланды. Суьйтип ол оьзине янъы дослар излеп, йогарыдан йогарыга авыр булытларды оьтип, алтын оьрмекшенлерге карап ушувда болды. Ким биледи, балалар, каранъа кешелерде сиз аспандагы юлдызларга тешкеруьвли карайтаган болсанъыз, белки, алтындай саргайган оьрмекшенди де коьзлемеге боларсыз. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Солтахан Аджековтынъ «Саргайган оьрмекшен» деген хабарын. Сарынармын сонда уьйкен суьюв оны суьюв акында. Сарнармыз сонда уьйкен суьюв акында. Эм айтарман сага уьйкен яшав акында. Кара сувдынъ толкыны тартты сенинъ колынънан. Кышкырыктынъ тавысы кетпей калды авада. Мунъайма келермен, кус болып язлыкта. Эм айтарман сага уьйкен яшав акында. Мунъайма келермен, кус болып язлыкта. Сарнармыз сонда уьйкен суьюв акында. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Асан Джамакуловтынъ «Яшав конган боьлмеде» деген поэмасын. Узак йолдан уьйге кайтып келемиз. Тенъизлерде асты ярып ортасыннан шайкалады. Теренликте кемемиз, баьри ятыр уйкы басып арыганлыктан. Каравылда оьзинъ ялгыз сен эдинъ. Тогызыншы яшав конган боьлмеде, ким биледи, эске алган болар эдинъ бу вакытта ананъды, Гоьзелинъди. Тек не аьлемет, ийис боьлди ойынъды, не зат болган, туьтин кесе бойынъды, кан явдырып шанъ согылды кенемде, тогызыншы яшав конган боьлмеде. Тымтыракай болды бирден баьри де, уйкысыннан уянганлар шабысып, тогызыншы яшав конган боьлмеде баскалардай оьзи уьшин согысып, токтамайды, тутанады аьдаьвис. Иш сезимлер оныншыга сендирип, «Не этесиз, бетсизлер?» деген тавыс юрек шайнап, кулагынъды кемирип. Ай-хай, сени, ашар эдик эсикти. Йок, оны этсенъ, мунда кирер оьлим от, тып-тынык, коркынышлы тыныклык бийлеп алган теренликтинъ толкынын. 28 тап тулпардай кеделер, кавгасыз эм болмагандай шоьшлери, баскаларга яшав завкын берерге, белгисизге бу дуныядан кеттилер. Артта калды дериясы тенъиздинъ юлдызларга толкынлары ымтылып, эске туьсти сулувлыгы яс кыздынъ, юрегининъ сагынувын муттырып. алып коьтерип, кенъ яйнады ер юзи, кенъ яйнады ер юзи. Яйнады да коьгерди, коьтерди де коьрк ашты. Куьн туьстеги коьк шабдынъ коьтерилди боьрк атты, коьтерилди боьрк атты. Коьк юзиндей коьк шабден коьк коьзлерин кенъ ашты. Кырды, ойды ол бийлеп, куьндей савле мол шашты, куьндей савле мол шашты. Куьн савлесин кенъ таслап, коькте куьлди куьн коьзи. Коькшил болып коьтерип, кенъ яйнады ер юзи, кенъ яйнады ер юзи. Танъ. Тоьгерек якты, тып-тынык. Авыл терен уйкыда, йыр тоьгеди шыр торгай эртенликтинъ алдында. Акырыннан этеген коьк тоьбеге ютылды, кезинуьвден ай безген, кыр артына артылды. Йылыстылар булытлар, кайда олар йогалды, ярык себип дуныяга куьлемсиреп куьн тувды. Баалы йолдаслар, соьйле тынъланъыз Эркин-Юрт авылынынъ «Тулпар» деп аталган драм театрынынъ режиссерынынъ орынбасары болып аьрекетлейтаган Тотай Бекуатовадынъ бизим белгили, яткан ери еннетли болсын, Келдихан Кумратовадынъ орыс тилинде язылган «Скрипка» деген ятлавын. Густела вечерняя тьма за окном. Мы долго сидели вдвоём за столом. Со мной поделился он тяжкой судьбой, и сердце моё переполнила боль. Землячке своей в чужеземной стране в тот вечер о многом поведал он мне, о том, как с боями полмира прошёл, да к дому дороги уже не нашёл. И выпала доля такая ему: всю жизнь по аулу грустить своему. В бокалах дрожит золотое вино, но нам не приносит веселья оно. И с каждой минутой сильнее тоска. Она, как вино, холодна и крепка. Зачем же бокалы? Не надо глотка. Я слушаю молча слова земляка. Тоскою по родине я заболел. На крыльях бы в милый свой край полетел, но прежние крылья, как плети, повисли, а душу снедают бессонные мысли. Как вянет без влаги и солнца цветок, так я без отчизны своей занемог. Хожу я по улицам, словно слепой, бреду, как заблудший, глухою тропой. Никто не покажет затерянный след. Без родины милой покоя мне нет. Что было хорошего, всё позади. Он бережно скрипку подносит к груди. И коротко так застонала струна, и снова замолкла, и вновь тишина. И вечер уснул, ночь стоит за окном, а два человека сидят за столом. А третий невидимый — это тоска, бокалы полны, не отпито глотка. Несладкая доля мне, видно, досталась, мне другом единственным скрипка осталась. И та мне с годами всё меньше послушна, всё чаще к печали моей равнодушна. А прежде, бывало, когда тосковал, как друга на помощь её призывал. И грела мне скрипка холодные руки, и пели о доме кристальные звуки. Однажды со стоном струна порвалась, последний очаг утешения угас. И стало темно, будто солнце устало, и утром вставать надо мною не стало. И песни своей не допел до конца. Он смолк, но стучат, не смолкая, сердца. В окно заглянула чужая луна. У скрипки безмолвно трепещет струна. Два мира сидят за полночным столом. А чей этот дом? Нет хозяина в нём. От тоьсенип, тандыр сувыды, кайгы басып, куьлки кувылды. Ятып ятпайман, ойлап таппайман, бакты бизди неге айырды? Яс юрегинъ сенинъ сыгылды, яшав йолынъ бирден бувылды. Алды замансыз, бизден соравсыз, алды бакты яслай янынъды. Сыйыт эттирдинъ аьсирет анага, сыйыт эттирдинъ савлай авылга. Коьзяс кеппейди, эстен кетпейди юрген шагынъ кувнап яшавга. Юмылдылар сенинъ коьзлеринъ, калтырадым, этим коьгерип. Безгек бийледи, сени изледим, шалынгандай коьрип соьзлеринъ. Уьш ян сага термилип калды, кара шашым бирден агарды. Кайда барайым, кайдан табайым саьбийлерге сендей атады? Оькинишли кеттинъ яшавдан, айырылып калдым таявдан. Куьйдим ишимнен, сенинъ уьшиннен, каргыр эдим, соьйле, каяда? Куьйдим ишимнен, сенинъ уьшиннен, каргыр эдим, соьйле, каяда? Каргыр эдим, соьйле, каяда? Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.